Il y a des jours où je me réveille, le cœur serré, comme si les draps de mon lit étaient des chaînes, m'entravant dans un monde que je crains. Je regarde par la fenêtre. La lumière du jour éclaire la rue, mais pour moi, elle reste une lueur lointaine, inaccessible. L'extérieur, ce théâtre vivant où les gens jouent leur rôle, me semble être une scène où je suis condamnée à rester spectatrice, figée, incapable de m'avancer sur les planches de la vie. Je m'habille lentement. Chaque vêtement pèse sur mes épaules, une armure de fausse confiance que je me force à revêtir. Dans le miroir, je scrute chaque détail. Mes yeux s'attardent sur les imperfections, sur les failles. Et si je me trompais? Si je ne ressemblais pas à ce que les autres attendent? Le regard des autres, comme une lance, transperce mon âme. Je sais qu'ils voient tout, chaque hésitation, chaque geste maladroit, chaque mot qui se coince dans ma gorge. Quand je m'aventure dehors, chaque pas est un défi. Le bruit des rires et des conversations résonne autour de moi, mais je n'entends qu'un bourdonnement sourd, une mélodie de jugement silencieux. Je redoute le moment où je croiserai des yeux. Je crains de voir le mépris, la moquerie, ce regard qui dit tout sans dire un mot. Dans ma tête, les pensées tourbillonnent, interrompues. Que vont-ils penser de moi? Pourquoi est-ce si difficile de sourire, de dire bonjour? Mes mots, des papillons pris au piège dans ma cage thoracique, battent des ailes sans jamais s'échapper. Les interactions sociales sont des labyrinthes. Chaque phrase devient une pièce d'un puzzle que je ne parviens à assembler. Je me perds dans les silences, dans les blancs des conversations, ces moments où l'absence de mots est plus pesante qu'un cri. Je voudrais être légère, comme une plume qui danse dans le vent. Mais je suis alourdie par le poids de la honte, par cette voix intérieure qui ne cesse de répéter que je suis moins que les autres, que je suis défaillante. Je me souviens d'une fois, lors d'une fête, où j'ai tenté d'engager une conversation. Mes lèvres ont bougé, mais mes mots sont restés accrochés à ma langue, comme des nuages qui refusent de pleuvoir. Les rires autour de moi étaient des vagues qui m'écrasaient, m'enfermant dans une bulle de solitude. J'ai souri, mais ce sourire était une façade, une étoile filante dans un ciel d'angoisse. Je suis retournée chez moi, le cœur lourd, en me disant que je ne devrais plus jamais essayer. La promesse silencieuse de m'enfermer dans un cocon de solitude se faisait de plus en plus forte. Une promesse que je savais difficile à tenir. Les jours passent, et l'anxiété est devenue mon ombre. Elle me suit, me murmure à l'oreille, me rappelle que je ne suis jamais seule, même dans la foule. Je vois les groupes, les rires, les connexions qui se tissent si facilement entre les autres. C'est une danse que je ne sais pas danser. Je suis là, immobile, alors que le monde autour de moi s'anime. J'entends ces âmes légères, ces êtres qui se déplacent avec aisance, comme des oiseaux dans un ciel sans nuages. Et pourtant, je ressens aussi une mélancolie douce. Parfois, dans ces moments de profonde solitude, je trouve une forme de réconfort. L'écriture devient ma voix, mes pensées se transforment en mots, un exutoire qui me libère de mes chaînes invisibles. Dans ces pages, je ne crains pas le jugement. Je peux parler de mes peurs, de mes désirs, de ce que je suis vraiment, sans les masques du monde extérieur. C'est là que je me sens vivante, que je peux explorer les profondeurs de mon être sans crainte. Mais le lendemain revient, et la bataille recommence. Je dois affronter les jours, les visages, le regard des autres qui pèse sur moi comme une couette trop lourde. Je souhaite désespérément pouvoir me libérer de ce poids, pouvoir danser dans la lumière du jour sans crainte, sans hésitation. Peut-être qu'un jour,
je trouverai le courage de sortir de l'ombre, de me révéler tel que je suis, de laisser mon cœur parler sans cette barrière de peur qui m'entoure. Alors je continue, jour après jour, à écrire, à rêver d'un avenir où l'anxiété n'est qu'un lointain souvenir, un avenir où je pourrais m'aimer sans réserve, où chaque sourire serait authentique, chaque regard partagé, une promesse de connexion, et où je pourrais enfin marcher en pleine lumière.